Hmasabik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian a ṭha i kan hnulei kum thong hnih lio ah nihin hna hi cu kannih minung vialte caah mi vialte caah a fak bikmi a tuar ni a rak si. Ngaihchiatnak in a khah ni a rak si. Lokchan vansannak in a khah ni a rak si. Sihmanhsehlaw nihin i kan cuanh ṭhan ahcun hi ni hi a sunglawi bikmi ni ah a cang i nangmah le keimah kan nunnak taktak aw tihi tein dah rak kan tuahpiak ti theih ṭhannak caan ṭha a si caah hin keimah pumpak zong kai lawm nan i lawm cio lai tiah zumhnak ka nei i hi vialte a tuahtu kan Pathian a si. A min thangṭhat in um ko seh. Nihin ah van pe ka duhmi cu bantukin online in a rak i hrawmmi ulanau nan dihlak cungah kan i lawm. Kan Khrihfabu cung zongah kan i lawm i Khrihfabu dang kan u kan nau hna lamhlat lamnai in a kan hrawngmi nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Nan umnak cio ah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi online hi bantukin tuah khawhnak dingah a biakinn chungah zaanghlei cawimi AV team cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti zong kha van langhter ta ka duh. Bible ca rel ko sih law colh ah tuchun ah rel ka duhmi cu Hebrew ngan pakua, Hebrew ngan pakua a hme 12, cun Hebrew ngan pahra a hme pakua, Biathlam a ngan 12 a hme pakhat hi kan rak rel hna lai. Hebrew ngan pakua 12 ka rel hmasat lai. Khrih nih thlam chung i thlam chung khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh, meheh thi siseh aa put lo. Amah thisen thengte kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak. Hallelujah. Pahnihnak Hebrew ngan pahra hme pakua Pathian nih raithawinak hlun vialte kha a hlawt hna i Khrih raithawinak khan a thlen hna. Pathumnak rel ka duhmi Biathlam ngan 12 a hme 11 kan unau hna nih amah Satan cu tuufa thisen thawngin le an chimmi bia biatak thawngin an tei cang. An nunnak pek kha an sian i thih zong an rak ngam. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian kum thong hnih chung kan tuan bia kan zoh tikah nihin hna hi sullam a nei tukmi ni le thla a cang. Zeicahtiah cun kan thung kan hnulei kum thong hnih lio ah hi cawn ning ani hi kan caah vailam i na kai ni a rak si. Na thisen na luanter ni a rak si. Cu thisen luanternak thawngin cun kannih minung hna luatnak kan hmu i khamhnak kan hmu i a sunglawi tukmi pehtlaihnak le Pa Pathian hmaika ah zalong tein le ralṭha tein nun khawhnak le luh khawhnak le pehtlaih khawhnak caan lam tam tuk na kan sialpiakmi kan ruah tikah kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, kan Pathian hi tluk i a sunglawimi khuaruahhar thil na kan tuahpiakmi hi kannih hmurlaka nih kan phuan tikah hin phuan khawh phun a rak si lo. Kan nunnak zong in langhter ti tikah hin minung leikap in langhter khawh phun a rak si lo. Sihmanhsehlaw nangmah i na tuarmi, nangmah nih na tuarnak thawngin, na thisen na thletnak thawngin nuntharnak na kan pekmi, kan nun thiamnak hnga thiamnak tiang zong nun bawmtu na kan pekmi Thiang Thlarau kong kan ruah tikah kan i lawm. Zeizong te hi ka Pa Calvary vailam ah na tlinter i cu na tlintermi cu nihin tiang zong na Thiang Thlarau in kan nunnak zongah tlinter na zuam cuahmah caah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei ah na fale hna kan nih Khrihfabu siseh, online in lamhlat lamnai kan u kan nau hna hin na thawngṭha kan i hrawm tikah na thisen khuaruahhar in rian a ṭuannak kong. Caan tawite kan chimmi hi nang nih kan telpi law, Thiang Thlarau nangmah lila nih kan chim law, kan fianter law, chimtu ka ngaitu kan dihlak caah nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nihin ah hin kan hnulei kum thong hnih lio cawn ning ani i thil a cangmi kha vawleicung pumpi Khrihfami nih hin kan cawl kan canghpi i pumhnak a phunphun zong kan tuah i Good Friday tiah an timi Bawipa Jesuh a thih ni hi lamkip in kan langhter caan a si. Kanmah Laimi dirhmun zong in a phunphun in kan phuan cio i kei zong nihin ah hi bantuk phuannak caan ṭha ka hmuh ve caah hin kai lawm. Caan a ka petu cung zongah kai lawm i hi vialte ṭuanvo a kan lakpiaktu hi Pathian a si caah a min thangṭhat in um ko seh. Nihin chun ah Jesuh Khrih nih khuaruahhar in a kan ṭuanpiakmi lakah Jesuh Khrih a nunnak chungin a chuakmi a thisen kong hi tlawmpal te ruahṭi ka duhmi si. Jesuh Khrih kan hun zumh tikah hin Jesuh Khrih lawnglawng hi zumh awk a tlak i Jesuh Khrih lawnglawng hi nan zumh lai ti zongah Pathian nih a kan fialmi si. Jesuh Khrih zumh lawng hi a za lo tiah kan ti tawnmi khi a si deuh rua lo tiah ka ruah. Zumhnak ahcun Jesuh Khrih hi a za diam. Jesuh Khrih lawnglawng hi kan zumh ding a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan van zumh le cangka in Jesuh Khrih chung i a ummi le Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi vialte kha zeitindah kan nunnak ah Thiang Thlarau nih a kan tehpi ve lai i Thiang Thlarau nih a kan temhpi ve lai i Thiang Thlarau nih a kan nunpi ve lai ti tu kha kan teh cuahmah ding a rak si. A min ṭhawnnak kong te hna kha kan teh cuahmah ding a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak te hna kha kan teh cuahmah ding a rak si. A phunphun in a kan cawnpiaknak hna khi kan nunpi ve ding a rak si. Nun khawhnak ding caah mithar nun in tharchuahnak nun in sertharmi nun in kan nun ve dingmi kha biapi tuk in a kan chiahmi si. Cu lakah biapi ngaingai a chiahmi cu a thisen zong hi nan hman chih lai ti. Hallelujah. A thisen hrimhrim hi nan hman lai i keimah a ka zummi paohpaoh nih cun a thisen in hin rian nan ṭuan lai i a thisen cungah nan dir lai i a thisen in hin khuaruahhar in nan nunnak hi nan thawmh lai ti kha Bawipa nih a kan fialmi a kan langhtermi si. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen hmual a neih ning hi thil pathum in van chim ta ka duh i a palinak tu cu cu thisen khuaruahhar thisen cu zeitindah kan nunnak ah kan nunpi ve lai kan hman ve lai timi kha kan tlangkawmnak cu si te lai. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu Jesuh thisen hi Pathian thisen a si ti hi chim ka duh. DNA hong chuah hnu ahcun kan nunnak hi phundang pi in ai thlengmi tampi. Kan hnulei kum 40, kum 30, kum 20 hrawng i mi thah lai nawngnak a rak tuahmi te hna kha thong ah an thlak ko hna i cu thong an thlakmi cu an zumh lo bu hna in zakhat ah zakhat hi pa nih hin a thah ko hi sualnak hi a tuah ko tiah an hngalh lo bu zong in thong ah thlakmi an rak um tawn. Le pakhat pa hna cu kum 30 le kum 7 thong ah an thlak i cu hnu ah cun DNA test an van tuah ṭhan tikah a hi pa hi mithattu a rak si lo tiah an ti i an luatter timi kha thawngpang kan theihmi pakhat ka rak rel balmi a um. Cu bantuk in cun an rak fian huaha lomi zong kha an rak luattermi hna an van check ṭhan i DNA an check ṭhan tikah a amah DNA bak si amah nih hi sualnak hi a rak tuah ko an timi kha thong i an thlakmi hna zong a um tawn. Aa naih deuh kan chim si ahcun kan Laimi zong ram thumnak i a phanmi kan chungkhar kan van auh hna tikah Rengkun hrawng i embassy nih an hal pah lengmang mi keimah pumpak zong nih ka bawmh pah lengmang tawnmi hna cu DNA testnak tuah kha si. A sullam cu Rangoon hrawng i kan chungkhar pawl khi hika ram thumnak i a ummi an pale nih an pale fa taktak an si maw ti khi si ko awlnak cun. Cucu DNA test an tuah tikah an fale taktak a simi paoh cu ti a result an ṭialmi cu zakhat ah zakhat tein an ṭial bal lo. Zakhat ah 99 le point pakua tiah an ṭial. Zakhat ah 99 le point pakua ai khah ahcun a a fanu si ko, a fapa si ko timi kha DNA nih a langhter ningin biakhiahnak an nei i lungnuam tein tluang tein rak kal a si. Asinain a cheu cu a ruang tampi ruangah kan fanu si lomi zong kan benh hna, kan fapa si lomi zong kan benh sual hna i DNA test an tuah tikah khan a ping a pang a chuak i a hi nu hi na fanu si lo, na fapa si lo tiah timi zong kan um bal ve. Le cucaah cun DNA timi cu a tlangvuak kan chim si ahcun pa le thi hi fa le thi chungah fa le thi ah fa le chungah thi, an thi ai khat. Pa le thi hi fa le thi he ai khat. Pa le thi cu fa le chungah a lut a um. A hrampi cu pa le thi a si ti kha an langhter duhnak a si. Le cucaah cun Jesuh Khrih thisen hi a pa simi Pathian thisen a si ti kha fiang tein a kan chimh duhmi a si. Kan zumhnak lamthluan ah van pial ta ka duhmi cu ngaknu thiang in a hrin timi hi a biapi tuk ning, virgin birth an timi hi a biapi tuk ning hi a si. Virgin birth a sinak cu minung pa thi ai tel lo tinak khi si. Vancung thi si, Pathian thisen a si. Pathian thawngin hi Mary timi nu hi fa a pawi i fa a hring ti kha fiang tein kan tuanbia nih chim duhmi si. Kan zumhnak muru zong a rak si. A sullam cu hi Jesuh timi hi a pa cu Pathian a si. Thiang Thlarau in fa a pawimi a si. Cahcun a thisen zong hi Jesuh thisen hi pa thisen a si ti hi fiang tein a lang. Cu nih cun zeidah a langhter ti ahcun Leviticus le Exodus hna ah khin saram thisen in raithawinak rak tuah lengmang si. Khi raithawinak khi kum khat ca a za e ti kha Pathian bia nih a kan chimhmi a si. Asinain cu raithawinak a rak thawktu cu ti Pathian a si i Pathian nih Moses kha a rak chimh i Moses nih Pathian chimh ning tein a tuah i cu raithawinak cu ser a si ti kha fiang tein a lang. Cu bantuk tein Baibal cu thar kan zoh tik zongah Jesuh Khrih cu Pathian fa a si tinak kha fiang tuk in a lang i a lam tampi um ko bu ah pakhat i ka chim duhmi cu tipil a rak in ah khan tipil a in ah khan Pathian fapa tipil a in ah khan thlarau cu ṭhuro bantukin a lu cungah ai fu i a ti. Cunglei in aw theihmi cu hihi ka fa a si, amah cungah hin ka lung a tling, ka lungtlinmi ka fapa a si tiah aw an theihmi kha a si. A sullam cu hi Jesuh timi hrimhrim hi Pathian fa a si ti kha fiang tuk in a langhnak a si. Cu pinah cu Pathian fa a si lawng si loin Pathian nih raithawinak hlun Leviticus le Exodus i Moses hmangin raithawinak hlun a rak chiahmi te kha kha raithawinak hlun vialte kha ti a fapa Jesuh Khrih raithawinak in a thlen hna e ti. Hallelujah. Cucu Hebrew ngan pahra me pakua tunai kan relmi kha a si. Jesuh Khrih raithawinak hi raithawinak hlun amah nih a chimmi Moses sinah a rak chimmi raithawinak hlun kha a thlengtu dingah Pathian hrimhrim nih a hnatlakpimi a lungtlinpimi a si ti kha fiang tuk in a lang. Cu nih cun zeidah a kan cawnpiak chih ti ahcun Jesuh thisen a van hmuh tikah khan Pathian a lung ai lawm. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeicahtiah cun Jesuh thisen kha Pathian nih a hmuh tikah a lung ai lawm tuk. Nangmah le keimah kan luatnak, nangmah le keimah thiam kan conak, nangmah le keimah sual ngaihthiamnak kan sinak cu Jesuh thisen kha Pathian nih a hmuh caah a rak si. Aho ca hmanh a si lo, nangmah le keimah thiamnak ca zong khan si lo, nai dawh ruang zong khan si lo, na rum ruang zong khan si lo, na fel ruang zong ah khin si lo, na si khawh le si khawh lo ruang ah khin si lo, kanmah santlaih le tlaih lonak ah khan si loin Pathian nih a fapa thisen raithawinak thar in a tuahmi raithawinak hlun vialte zaka a van cohlanmi Jesuh Khrih thisen thawng khan a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen hi khuaruahhar a si. Jesuh Khrih thisen hi Pathian lungtlinmi a si caah hin khuaruahhar a si. Cacun vailam i a luangmi Jesuh thisen, vailam i an an tuknak i a luangmi, a lu i a luangmi, a hnak i a luangmi, a kut le ke i a luangmi, an a keng vual viar i an tuk i a luangmi vialte, khi thisen vialte khi a pa Pathian a lungtlinmi a rak si. Cacun Jesuh Khrih thisen hi Pathian hmuh awkah a si tiah an ti tawnmi khi si. Pathian lei ah Jesuh thisen hi a luang tiah an ti tawnmi an duhchannak cu khi si. Zeicah Pathian nih a fapa thisen a hmuh caah khan a hna ngam. A fapa thisen a hmuh caah khan a lungtling. A fapa thisen kha tlamtlingmi thisen, zeizong vialte a tlamtlintertu thisen ah a zoh cang caah a si. Tipil petu Johan hi Pathian nih a chimh tikah Johan ngan pakhat hme kual zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi ti. Jesuh Khrih kha a hei hmuh i Jesuh Khrih kha a hei zoh i zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak vialte a kalpitu hi a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen hi Pathian nih a lungtlinmi, a cohlanmi, a thisen a hmuh le cangka in a thinlung a fak tuk ko lai nain phundang phundang khuaruahhar in a um ko lai nain Jesuh thisen a hmuh tikah thil vialte hi tlamtling lei ah a mer khawhnak a si ti hi pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak ah cu Jesuh thisen Pathian nih a lung a tlin caah ai hlawktu cu nangmah le keimah kan si. Hallelujah. Nangmah le keimah kan si. Nihin ah hin vancung kutka bia, bia hong ka hal hna seh law nang le kei zong hi bia kan hal hna seh law zei ruangah dah vancung chungah hin vancung innka ah inn chungah zei ruangah dah kan in luhter lai tiah ti hna seh law kan phit dingmi bia cu hi si ziah na ka luhter lai lo Jesuh thisen thawng in pei luatnak ka hmuh cang cu Jesuh thisen thawng pei khamh ka si cang cu Jesuh thisen thawng pei sual ngaihthiam ka si cang cu Jesuh thisen thawng lawnglawng pei pa sinah ralṭha tein ka rat ngam cu cucaah cun Jesuh thisen thawng in ka rat caah hin vancung zongah innka nan ka khar kanh lai lo vancung ah hin ka lut hrimhrim lai luhnak nawl nan ka pek hrimhrim hau zeicah Jesuh thisen thawng lawng in ka rat caah si tiah kan ti ding a si. Kei zong ka ti ve ko lai cucu a fiang. Nang zong na ti ve ding kha a biapi tuk ti hi kan hlawknak khuaruahhar sining khi vancung tiang zungzal tiang ai pehmi hmun a kan phanhtertu cu Jesuh thisen a si. Amin thangṭhat in um ko seh. A kan ngaihthiamnak, a kan luatternak Bible caang tam tuk a um. Pakhat hnu pakhat kan rel ahcun kan caan nih a kan nguh lai lo. Hmanhsehlaw a tlangvuak sawhsawh in ka chim thluahmah lai. Pathian nih cunglei lut kho dingin a thisen, a fapa thisen in lam a kan sialpiakmi hlawknak kan hmuh hlei ah amah Pathian he hrimhrim remnak a kan pek. Pathian he kan i rem. A ral a simi kha a kan rem. A ral simi kha an rem dih. Kolose ngan pakhat 20 ahcun Khrih thisen thawngin Pathian nih van le vawlei ummi thil vialte cu amah he a remter hna ti. Hallelujah. Efesa ngan pahnih a hme lei thum ah mansehlaw lamhlatpi a rak um tawnmi nannih cu ti nangmah le keimah kha Lamhlatpi a rak um tawnmi nangmah le keimah kha Jesuh Khrih thisen thawngin amah he naihter kan si ti. Hallelujah. Pathian he naih tein a kan umter khotu hi Jesuh Khrih thisen a rak si. Nunnak a kan pek. Jesuh Khrih thisen muru bik i a kan chiahpiakmi cu security a kan lakpiak rih. Pathian he kan i rem. Pathian nih a sual ngaihthiamnak thawngin cunglei tiang a kan hruai i cunglei tiang lam a kan onhtu Jesuh thisen zeidah a kan tuahpiak rih? Humzualnak security a kan lakpiak. Security kan ti le cangka in Laimi zong nih kan holh ah kan hei chiah dih ko cang i cahcun security hmang ko sih law. Tahchunhnak ah American ram hi ka kan Khrihfabu zongah kan i pumh tikah security committee zong kan nei. Ṭuanvo in kan lakpiak. Mi tampi inn chungah kan rak i pumh lio ah a lenglei in humzualnak ṭuanvo an kan lakpiak. Cu bantuk tein cun thlarau ram zongah hin Jesuh Khrih thisen nih hin ṭuanvo kan lakpiak. Nangmah le keimah hi kanmah tein ai khamh kho lomi, kanmah tein a dir kho lomi, kanmah tein humzualnak ai lak khawh lomi kan si lio ah Jesuh Khrih thisen nih hin humzualnak a kan lakpiak. Exodus chung kan zoh tikah Israel mi hna humzualnak a lakpiaktu cu tuufa thisen a rak si. Inn chung i a ummi hna an santlaih le tlaih lo ah khan a rak si lo. An inn ka ba i tuufa thisen ai nehmi paoh, tuufa thisen a thuhmi paohpaoh kha an rak luat i tuufa thisen a thuh lomi paohpaoh kha inn chungah luh hnawh in thihnak harnak an tong. Le cute cu ulanau hna kan hmanthlak a rak si. Jesuh Khrih thisen nih hin nangmah le keimah kan santlaih tlaih lonak ah si loin thisen kan sinah a um cang caah nangmah le keimah nih kan hon co tikah hin Jesuh Khrih khamtu le Bawipa kan co tikah hin a thisen kan van i hrawm chih tikah kan nih humzualnak security a kan lakpiaktu si. A hmanthlak pahnihnak hi van chim ta ning law Exodus 29 chung le Leviticus 8 chung kan zoh tikah mak ngai in Pathian nih Moses sinah a rak chim. Pathian nih Moses kha a chim i zeidah a chim ti ahcun sual thawinak phun thum in a pek ti. Raithawinak phun thum in a pek i cu raithawinak ahcun zeidah a hman ti ahcun saram kha a hman hna. Cawtum siseh, cun tukawng siseh, cucu a hmanter hna. Kha a hmantermi kha Moses nih a hman i ahodah cu raithawinak in cun hlawknak a hmuhter ti ahcun Aaron le a fapale kha an si. Aaron le a fapale kha an si. Aaron le a fapale kha zeitindah a tuah hna Moses nih? Tuu thi kha a lak i ti. An orhlei hnakhaw ah khan a neh i ti. Cun an orhlei kutpi ah hin a neh i ti. Cun an orhlei kepi ah hin a neh e a ti. Cun cun an pawng i raithawinak biakṭheng kha kulh in a velchum in thisen in a kulh e ti. Cu nih cun zei hmanthlak dah a kan pek ti ahcun Jesuh Khrih thisen hi kan hna kan theihnak vialte hi kan sining vialte hi ka ai a lutmi vialte kan kut i kan rianṭuannak vialte kan ke kan kalnak kan lamhnak vialte kan zeizong te hi security a lakpiak ti kha fiang tein a kan langhtermi si. Na nunnak na biakṭheng nunnak in rai na thawinak vialte thisen in aan kulhpiaktu cu Jesuh Khrih thisen a rak si. Cucu Exodus le Leviticus nih a kan chim duhmi a si ti hi fiang tein a kan cawnpiak. Ulenau hna, cucu nangmah le keimah kan i hlawknak cu a rak si. Pathian sinah raithawinak zumtu paohpaoh cu Pathian sinah rai a thawi khomi kan si ti kha Pathian bia nih fiang tein a kan chimh i Jesuh Khrih khamtu le Bawipa a comi vialte cu amah sinah direct in raithawinak a tuah kho kan si ti kha a kan chimh i cucaah cun kanmah kan dirhmun cio hi Tlangbawi dirhmun in amah sin i rai kan thawi tikah security a rak kan lak piaktu cu amah Jesuh thisen hrimhrim a si ti kha fiang tein a langmi si. Voikhat cu crusade kan tuahnak ah pakhat nih bia ka hal i Sayapa thlapa cungah hin minung an um kho maw ti kha a ka hal. A ka ruahtermi cu thlapa cungah minung an um kho maw? An um kho lo ti kha pakhatnak cu a si. Sihmanhsehlaw an um kho ko ti zong kha a si fawn. Zeidah a sullam si ti ahcun thlapa cungah khan atu ning bantukin vulei kan um ning bantuk i kan va kai ahcun kan um kho lai lo, kan thi colh ko lai ti kha a fiang. Sihmanhsehlaw thlapa kai pawl kha hei zoh hna law na mitthlam ah van cuanter law American pawl thlapa ah vei tam nawn an kai i an kai tikah khan vulei i necktie le suit he an kai lo, an i hrukmi he an kai lo. Thlapa kainak suit a ummi i hruk ding a um le cu hrukmi te i an i hruk ahcun Armstrong te hna zong kha thlapa cungah lan an va seuh i an va an va cawlcang i cuti tein an cawlcang kho. Le cu nih cun crusade lio a si caah a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh thisen i rian a ṭuan ning te a hmanthlak kha si. Ti hi sawhsawh an thlarau ram ah na cawl na cang ah hin cun Satan nih hin na duh a duh paoh in a kan thui a kan a kan hlonh. Kan ral phunphun zong hi kan tei kho lo. Sihmanhsehlaw thlapa kainak sut bantukin Jesuh thisen i kan i tuam ahcun teitu kan si. Kanmah mihring sawhsawh sinak i kan lamh khawh lomi kha Jesuh thisen he cun kan lamh khawh i kan kal khawh lonak kha Jesuh thisen he cun kan kal kho i kan tei khawh lomi kha Jesuh thisen he cun kan tei ti kha fiang tukin a laknak a rak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ulenau hna hi hi Pathian nih Jesuh thisen in a kan tuahpiak tikah hi Jesuh thisen hi chunglei thenhhlimhtu zong ah hin a chiah. Johan kuat khat a ngan pakhat a me pasarih kan zoh tikah Jesuh thisen a fapa thisen in kan sualnak vialte a kan thenh dih ti. Hebrew ngan pakua hlei nih chung zongah hleili chung zongah zei ti rih kan chia ṭha thleidannak vialte kha a kan thenh piak dih e ti hallelujah. Kan chunglei nun vialte, kan ruahnak, kan tuaknak, kan duhnak vialte, zeizong te hi a kan thenhpiak khotu cu Jesuh thisen a si. Cucu kan i hlawk tuknak sullam a rak si fawn. Lenglei in hehchat tiah a kan thawhmi lenglei in a kan kulhpiak hlei ah chunglei in thenhnak a kan pek i chunglei in khuaruahhar in a kan thenh cuahmah ti kha fiang tein kan hmuhmi a kan cawnpiaknak cu si. Ulenau hna kan i hlawknak hi a tam tuk nain cu vial cu sisehlaw pathumnak ah sorry pathumnak ah hi Jesuh thisen nih hin kan tei khawh lomi thil tampi a kan teipiakmi lakah Sunglawi tuk in le mak tuk in a kan teipiakmi cu Satan kan tei khawhmi hi si. Hallelujah. Satan na tei khawhnak hi nangmah le keimah ṭhawnnak si lo. Satan nih a kan ṭih tawnnak hi nangmah le keimah ṭhawnnak a si lo. Satan nih a kan zamtak tawnnak hi nangmah le keimah ṭhawnnak a si lo. Jesuh Khrih thisen thawng in a si. Hallelujah. Jesuh Khrih thisen thawng lawnglawng in a si. Biathlam a ngan hlei nih a hme hlei khat ah timi cu kannih kan unau hna sual a puhtu Pathian hmaiah dir riangmang in chunzan in sual a puh zungzaltu hna kha vancung in lengah hlonh a si cang. Hodah sual puhtu cu si? Khuachia a si, Satan a si. Khapa nih khan kan unau hna kha sual a kan puh lengmang, nangmah le keimah kha sual a kan puh lengmang. Sihmanhsehlaw kan unau hna nih amah cu ti, cuti sual a puhtu hna cu, sual a puhtu hna Satan cu ti, tuufa thisen thawngin le an chimmi bia biatak a simi thawngin an tei cang a ti. Hallelujah! Kan tei khawhnak cu Jesuh Khrih thisen thawngin a si. Biatak ah na dir i biatak ah na chim lio ah Jesuh Khrih thisen thawngin na teinak kan teinak cu kha teinak kha Satan kan teinak Satan nih a phunphun a kan vaivuanhnak vialte kan tei khawhnak cu Jesuh Khrih thisen thawngin a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih thisen kan chim le cangkan atu zong ah ka chim cuahmah tikah hin Satan ai lawm lo. Satan ai lawm lo. Jesuh Khrih thisen na chim tikah hin Satan ai lawm lo. Zeidah a rak hmuh cang? Kan hnulei kum thong nih lio i Jesuh he hehchat tiah an rak i ngiar lio kha a theih cu teh. Tukforhnak Matthai ngan pali chung i tukforhnak a tuah i a sungh lio zong kha a theih cu teh. Peter hmangin hehchat tiah Calvary vailam ah thih lo dingin hehchat tiah bia a rak tiami a sungh ṭhan zong kha a theih cu teh. Hehchat tiah Gethsemane dum ah an va tlaih i Judah zong kha Judah Iskariot zong kha a lem khawh i an tlaih i tlangbawi hna le Farasi mi hna le pilot te hna nih bia an ceih i biakhiahnak an tuah i an hrem i fak tuk an tuah lio zong kha ka tei cang rua tiah a rak ruah nain a donghnak ahcun a sunghnak khuaruahhar in a sunghnak a si kha a van theih si te. Zeicah Jesuh Khrih thisen thawngin thisen thawngin cucu fiang tuk in teinak kan hmuhmi kha Satan zong a fiang tuk. Eden dum chung i a rak a kan tei lio ah Bawipa nih a tuah colhmi cu kan i hruk dingah pei kan pi le kan pu an i hruk dingah pei tuu a thah i tuu phaw in a tuam colh hna kha. Kanmah le kanmah kha cu zeitindah kan rak i tuah kha? Thinghnah sawhsawh in pei kan i tuam cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeitindah a tuah? Raithawinak hmanthlak a fapa Jesuh Khrih Pathian tuufa nih biatak tein a van tuah lai dingmi hmanthlak zoh bu tein tuu thisen a luanter i tuu phaw in an ningzahnak kha a humzual si. Kha vialte kha a theitu cu nangmah le keimah nakin Satan a rak si. An i ton tik poah hin a sung. An i ton tik poah hin a sung. Hi kong hi Martin Luther nih a chimmi pakhat cu hi si. Ka mang ah Satan he kan i tong i a ti. Martin Luther nang tham cu misual, mi hrokhrawl, mi lihchim, hehchat tiah a phunphun tlamtlin lonak i a khatmi pa na si tiah pakhat hnu pakhat in ka tlamtlin lonak kha sual a ka phawt a ti. Sinain Martin Luther nih a leh vemi cu zeidah a si? A Satan um rih. Na chimmi hi a tling rih lo. Hi nakin pei ka sual deuh cu tiah a ti. Sihmanhsehlaw hi vialte hi Jesuh thisen thawngin an tlau dih cang e, ngaihthiam ka si dih cang tiah a ti. Cu hmanthlak te cu nihin ah hin nangmah le keimah hmanthlak zong a si. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa a comi hna zumtu hna kan nun ah kan hmanthlak cu a si. Nihin ah hin sual an puhtu tampi a um lai. Satan nih a phunphun in record a tuahmi a um rih lai. Sihmanhsehlaw kan teinak cu Jesuh thisen thawngin a si. Hallelujah. Jesuh thisen thawngin a si. Hi Jesuh thisen hi ṭhawnnak in a khatmi si. Kan hla 137 ah pei kan sak lengmang khi. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak. Tuufa thisen chungah khan ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thisen sungah khan a um ee ti. 136nak zongah zeiti? Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah ca a sung bik a ti. Ṭihnak le sualpalhnak chungin ka thlarau kha ai din cang. Maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamhbawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu thisung thletmi a si. Hallelujah. Van zong ah khin zei hla dah kan sak lai? Thisen sung hla kan sa lai. Hi vawlei zong ah hin zei hla dah kan sak lai? Thisen sung hla kan sa zungzal lai. Ule nau, hi thil lianngan pathum hi nang le kei nihin ah kan comi si. Pa Pathian nih a fapa thisen lunghmui tuk in a cohlan caah nang le kei hlawknak tam tuk kan hmu. Zeitiang dah kan hmuh? Kan ralpa Satan tei khawhnak hlawknak zong kan hmu. Hi Jesuh thisen hi tluk i a sunglawimi hi mi zei nih dah hman khawh a si? Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa a co taktakmi nih hman khawh a si. Jesuh Khrih a co lomi nih hman khawh a si lo. Jesuh thisen hmual ṭhawnnak vialte le Pa nih a lungtlinmi hi thisen, Satan teinak hi thisen hi a hmang khotu cu Jesuh Khrih a zummi lawnglawng kan si. Cucaah cun u le nau hna, nihin ah hin Bawipa min in sawm kan duh. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa i a co rih lomi na si sual ahcun nihin hi co caan a si. Jesuh Khrih sinah rat caan a si. Pathian Fapa Jesuh Khrih nih aan tlanhnak a hngal rih lomi na si ahcun hngalh caan a si, co caan a si, cohlan caan a si, sawm caan a si. Ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh nih inn kaan ka on ahcun an chungah ka lut lai i an sinah ka dum lai, rawl ka dum lai i keimah sinah rawl an dum ve lai tiah Bawipa nih bia a kan kamhmi ti kha nihin ah hin innka na onh caan a si. Pahnihnak, Jesuh Khrih khamtu le Bawipa hi a comi hna nangmah le keimah nih hi thisen hi hmannak nawl kan nei. Kan dirhmun ai thleng cang khah. Jesuh Khrih khamtu Bawipa na co tikah hin Pathian fa kan i cang. Misual ko kha dawkaw Pathian fa kan i can cu a mak tuk. Misual bak kha Pathian fa kan i cang. Sual ngaihthiammi mithar ah kan i cang. Thiang Thlarau pekmi Pathian fa kan i cang. Thiang Thlarau nih umpimi, Thiang Thlarau a comi Pathian fa kan si. Kan nunning hrimhrim ai dang. Vulei nunning sawhsawh um ti loin zungzal nunnak a ngeimi ah kan i cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi Pathian fa cu dirhmun i a dirmi hna nih a nunnak ah Jesuh Khrih thisen hi na hman ding ka hman ding cu a si. Zeitindah kan hman lai u le nau hna? Job a ngan pakhat a hme pariat kha van zoh hmanh a si law. Cun Bawipa nih Satan cu a thawh i, ka sal Job hi na ruat bal maw? Vulei cungah hin amah bantuk soisel awk um lo miding Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi hi an um lo tiah a ti. Pakuanak. Khi tikah Satan nih Bawipa cu a leh i Job nih hin Pathian cu a lak in maw a ṭih tiah khan a ti. Pahranak ah a timi cu Bawipa nih Satan nih a pehmi cu amah le a innchungkhar le a ngeihmi thilri chawva vialte cu hau in na kulh hna lo maw? Nangmah nih a kut rianṭuannak cu thluachuah na pek i ram chungah hin a ngeihmi thil an kar ti. Zeidah cu nih cun a kan cawnpiak? Cawnpiaknak tampi um lakah tuchun ah lak ka duhmi cu Bawipa nih hin zeitindah hruang in a kan kulh? Zei hi dah hruang in kulh hna seh ti a kan duh? Zumtu hna nih hin zeitindah hruang in an i kulh lai ti a kan cawn piakmi te hi si. A bik in a hme pahra chung te hi. Bawipa nih hruang in a kan kulh kan timi cu Jesuh thisen i kan i kulhmi kha si. Jesuh thisen na hmurka in na chim i Jesuh Khrih thisen kha na hmurka in na phuan i na nunnak ah apply, na nunnak ah hehchat tiah na, na chim chih tikah khan khuaruahhar in thlarau ram ah cun kan nunnak ah rian a ṭuan. Cute cu pakhatnak pakhatnak ah zeidah a si? Amah kha hruang in na kulh ti. Amah a timi cu amah Job. Cu bantukin nihin ahcun nangmah le keimah, nangmah le keimah hi Jesuh thisen in kan i kulh ve lai. Jesuh thisen in kan i kulh lai. Kan chim rualrual in hin Jesuh thisen kan chim rualrual in hin khuaruahhar in rian a ṭuan. Phungthluk nih a chim bantukin kan hmurka ah hin thih khawhnak le nun khawhnak a um a ti. Hi kan hmurka hi Pathian mi fa hna hi kan hmurka ah hin biachia va chim lengmang law kha ning in khan a kal lengmang lai. Biaṭha va chim lengmang law kha ning khan a kal lengmang lai. Cuti cu a kan cawnpiak duhmi si i nihin ah cu bia cu van i lak in Jesuh Khrih thisen in kai tuam tiah na ti lengmang mi kha sullam a nei tuk ti hi Bawipa nih a kan cawnpiak duhmi si. Cacun nangmah le keimah Jesuh thisen in kan i tuam peng hi pakhatnak ah Bawipa nih a kan duhpiak. Pahnihnak ah kan innchungkhar hi Jesuh thisen i kan tuam peng ding hi a biapi tuk. Kan pa Jesuh thisen in kan tuam, ka fale Jesuh thisen in kan tuam, kan nu Jesuh thisen in kan tuam tiah kan ti lengmang mi hi a rak biapi tuk ti kha a kan cawnpiak. Satan nih a tongh khawh lonak cu Satan nih Job a tongh khawh lonak cu Bawipa nih hruang a kulhpiak. Satan nih nangmah le keimah a kan tuk khawh lonak, a kan tongh khawh lonak cu Jesuh thisen in kan i kulh ve caah khan si. Hallelujah. Cucaah cun ka innchungkhar dihlak kan innchungkhar i ummi dihlak minung pahra nan si nan pahra ning in pakul nan si pakul ning in panga nan si panga ning in pahnih nan si pahnih ning in nangmah nai tuam pinah Jesuh thisen in na innchungkhar na tuam ding kha Bawipa nih hruang kulh bantukin a kan a kan cawnpiakmi si. Pathumnak ah zeidah Jesuh thisen kan tuam rih lai? Kan ngeihmi thilri chawva kan inn kan lo vialte kha si lai. Kan inn kan lo khi Jesuh thisen in kan tuam dih lai. Ti lam, mei lam, zun lam vialte Jesuh thisen in kan tuam dih lai. Kan hmuhmi kan chaw kan vah vialte khi Jesuh thisen in kan tuam dih lai. Kan kan ṭhutdan kan cabuai vialte tiang khi Jesuh thisen in kan tuam dih lai. Kan ihnak khan kan room cio kan room cio room pali na neih si le pali, panga si le panga, paruk si le paruk, a paruk ningin a pasarih ningin a panga ningin Jesuh thisen in kan tuam dih lai. Bawipa nih khi inn le lo vialte a ven ding ti kha a biapi tuk. Cucu pei Salm sapa nih kan chim kha 127 ah Bawipa nih inn a sak lo ahcun Bawipa nih khua a ven lo ahcun santlai lo si ti. Jesuh thisen in na inn na ventermi kha Jesuh thisen in kan inn kan lo kan chaw kan va kan ventermi kha a biapi tuk. Kan motor vialte Jesuh thisen in kan ṭem dih lai, kan tuam dih lai. Kan inn kan lo, kan chaw kan va, kan bank account vialte American ram i kan chim cun kan bank account vialte khi Jesuh thisen in kan ṭem dih lai. Jesuh thisen in kan kan tuam dih lai. Cucu hruang kulh bantukin Bawipa nih kulh hna seh ti a kan duhmi cu si. Palinak ah a kut rianṭuannak a ti. Kan rian, ministry, zei thil nan tuah poah ah Bawipa ca ka tuah tiah nan ti lai, nan ruah lai ti. Cucaah cun kan rian vialte hi Bawipa nih a kan pekmi ministry a si. Pastor lawng hi Bawipa ministry si lo. Chungtel pakhat cio le member pakhat cio i kan rian warehouse a tuan mi nih warehouse kan tuan, zung a tuan mi nih zung ah kan tuan i company a tuan mi nih company ah kan tuan i kan tuannak hmunhma dihlak hi Bawipa nih a kan pekmi ministry lawng te si. Cu ministry vialte cu Jesuh thisen in kan ṭem dih lai ti. Bawipa nih hruangkulh bantukin Job a rak kulh bantuk khan kannih zong nih Jesuh thisen in kan i kulh ve lai ti kha fiang tein a kan chimh duhmi si. Cucaah cun kan ministry hi biatak tein thisen in kan kulh lai. Kan ministry vialte, kan rian vialte hi Jesuh thisen in kan ṭem lai i kan kulh dih lai ti kha palina a kan cawnpiakmi si. Panganak a kan cawnpiakmi cu u nau hna, panganak a kan cawnpiakmi cu hi si. Jesuh thisen in na pawng na kam na Khrihfabu na ṭem dih lai ti. Cuti na ṭem tikah ti Job sinah chimmi cu cuti na ṭem tikah kha rianṭuannak kha a karh lai ee ti. Khrihfabu hi Jesuh thisen i kan ṭem kha a biapi tuk. Kei zong ka tuah lengmang. Kan Khrihfabu siseh, kan pawngkam kan community siseh, Jesuh thisen in ka ṭem peng. Kan dihlak in kan ṭem lai. Kanmah le kan i pehtlaihmi kan organization dihlak Jesuh thisen in kan ṭem lai. Cucu biapi tuk in Bawipa nih a kan chimhmi si. Hi thil panga hi Bawipa nih nihin ah hin Jesuh thisen hmannak dingah a kan chiah. Van i thisen sung hla na sak bantukin vulei ah kan sak khawhnak cu. Hi vulei i hruang kulh bantuk i a kan kulhnak kha biapi te kan hman ah khan a lang lai. John Wesley hi voikhat cu John Wesley cu vawleicung minthang a rak si ve i Pathian nih hman ngaingaimi a rak si. Hi pa hi damiah nih voikhat cu an rak ṭek. Damiah pa nih a rak ṭek i a thil vialte kha a chuh dih. Tam cu si rua lo. Sihmanhsehlaw ai kenmi dihlak kha cu a rak chuh dih i kha a chuhmi kha a chuh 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 le a zamtak amah tu cu harnak a pe lo. Sihmanhsehlaw John Wesley nih liklak a dawi ṭhan i ka kawi ka kawi rak um rih rak um rih a ti. Damiah pa cu lung lung a ṭawm in a um. Lung a ṭawm in a um i dir con bantuk i um lio ah khin John Wesley nih cun a va phanh i ti. Zeidah a chim? A biapi tukmi thil, a sunglawi tukmi thil pei na philh cu. Thil dang vialte na lak dih. Ka phaisa zong na lak, a dangdang zong na lak. Hmanhsehlaw a biapi tukmi na philh caah kan pek cu cu zeidah si? Jesuh thisen nih an ngaihthiam hi aw. Jesuh thisen nih an cawk cang hi aw. Jesuh thisen man dawh na si hi aw. Cucu i lak, vai lak chih a ti. Damiah pa nih bia a leh hlan ah John Wesley nih a tlik tak ee ti. Kum thum hnu ah John Wesley cu khua pakhat ah phung a chim i cu a chim dih i biakinn i a hung chuah pah ah khin mi nih an kut an rak tlaih hna i necktie he ummi pa pastor ngai pakhat nih a kut a rak tlaih ve. Cu a tlaih tikah cun zeidah a chim chih? Pastor pa, kan hnulei kum thum lio i damiah an ṭaihtu pa kha keimah ka si, a ti. Na ka pek chihmi Jesuh thisen kong nih khan ka nun ah rian a ṭuan ciammam i kai thleng phut ko ee, a ti. Hallelujah. Ai thleng i cu hnu in cun zei rian dah Bawipa na ka ṭuanter duh tiah ka ti. Atu cu hika na thawngṭha chimnak na Khrihfabu ah deacon ka si i hika Khrihfabu ah hin business lei ah ṭuanvo nganpi a neimi ka si. Ca cun kai lawm tuk. Nangmah cungah kai lawm. Bawi Jesuh cungah kai lawm. Pathian cungah kai lawm tiah a ti i a kal tak e ti. Cu tuanbia te nih zeidah a sim? Jesuh Khrih thisen nih hin khuaruahhar in rian a ṭuannak kha a chim. John Wesley nih kaa khat te a chimmi kha Thiang Thlarau nih a va zulh dawi tikah khuaruahhar in rian a ṭuan. John kuat khat a ngan panga a me pasarih pariat na zoh tikah Thiang Thlarau le Jesuh thisen hi hmunkhat te an cawlcang ti kan hmuh. Cunglei ah khin Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmunkhat an um bantukin tanglei vulei ah hin ti ti le Thlarau le thisen hi hmunkhat te an cawlcang ṭi a ti. A sullam cu le nau hna Jesuh Khrih thisen kong na chim tikah na innchungkhar Jesuh Khrih sin sinah na api Jesuh Khrih thisen in a tuam tikah nangmah kha Jesuh thisen in a tuam tikah Thiang Thlarau a cawlcang na nun ah na innchungkhar ah Jesuh thisen in a tuam tikah na thiang Thiang Thlarau a cawlcang na rian na khai le na ministry ah Jesuh thisen na hman tikah Thiang Thlarau a cawlcang na community le na Khrihfabu ah Jesuh thisen na hman i Jesuh thisen i kan kul tikah hin Thiang Thlarau a cawlcang ti kha fiang tuk in a kan chimnak si. Cucaah cun u le nau hna nihin i na nunnak ka nunnak hi Jesuh thisen thawngin a si i Pa sinah ralṭha te i kan kal ngamnak zong Jesuh thisen thawngin a si i cunglei i thla kan sak ding zong Jesuh thisen sung kong a si i vulei i kan nunchan zong hi Jesuh thisen a chimtu ding le a nunpi tung ding le a cawlcanghpitu ding kan sinak kha fiang tein nihin ah hin a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun u le nau Jesuh thisen man kan si. Nihin ah maw na ralchia lai ci? Jesuh hi maw zahpi lai ci? Jesuh Khrih hi maw hnulei chit sual lai ci? Jesuh Khrih na zulhnak in maw a ping a pang a kal sual lai ci? Nihin i zawtrai nak vawleicung pumpi in inn a kan hremkhuntu hi zawt zawtfahnak COVID-19 ruangah hin maw na lungre thei lai ci? Hihi nangmah le keimah zumhnak lei kan ṭhannak ding caah a si. Kan zawt a si zongah cu zumhnak in cun kan ton lai. Jesuh thisen he kan ton lai. Kan thih zongah Jesuh thisen he kan, kan ton lai. Kan ngaihchiat zongah Jesuh thisen he kan ton lai. Kan i lawmh zongah Jesuh thisen he kan ton lai. Kar kan hlan zongah Jesuh thisen he kan ton lai. Cucu te cu nihin ah hin Calvary tlang i a luangmi Jesuh thisen nih a kan cawnpiakmi a si. Kan nunnak dihlak hi kei zong ka cawng cuahmah, nang zong rak cawng ve. Kei zong he chat tiah ka cawng cuahmah, amah thisen hman hi ka cawng cuahmah, nang zong rak cawng ve. Zeicah Jesuh thisen a kan deuh bal lo. Pathian thisen a si, khuaruahhar in kan nunnak ah rian a ṭuantu Jesuh thisen a si. Cucu nihin kan thawngṭha a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian thisen luang in a kan dawi i a kan cawi i cunglei zungzal nunnak tiang zong lam a kan sialpiaktu vulei hi thlam hmun i kan nunnak zongah ralṭha tein kan nun khawhnak hnga hruangkulh in a kan kulhtu Jesuh thisen in na cungah kan i lawm na min kan thangṭhat. Jesuh thisen hi kan nunnak a rak si. Jesuh thisen hi Pathian he kan i remnak a si. Jesuh thisen hi kan ral teinak kan hriamnam ṭha bik si. Humzualnak a kan petu cu Jesuh thisen hi a si. Hallelujah kan Pathian vulei cung pumpi Jesuh thisen in kan kulh a si. Kan Khrihfabu zong Jesuh thisen in kan kulh i Hallelujah kan Pathian kan ministry vialte zong hi Jesuh thisen in kan kulh. Hallelujah kan Pathian kan innchungkhar hna le pumpak cio zong hi Jesuh thisen in kan kulh hna. Hallelujah kan Pathian a bia a let bal lomi na si. Na bia ning tein hi Jesuh thisen hi Thiang Thlarau in ṭhawnnak hmual kan teh nakhnga nihin ah hi thawngṭha ai hrawmmi vialte lamhlat lamnai i ummi ka u ka nau hna vialte nih hi Jesuh thisen ṭhawnnak an teh nakhnga Jesuh min in thluachuah ka pek hna. Hallelujah kan Pathian kan i lawm tuk. Nangmah na dawtnak le na velngeihnak hi kan thih tiang kan chim i zei bantuk thil a um zongah kan thih tiang kan chim i zei bantuk thil zong nih a kan teinak hnga lo Jesuh thisen hi maw ka pa a kan thuamtu chunglei in a kan then i lenglei in a kan dirkamhtu si zungzal nak hnga na kut thiang kan i ap ṭhan a si. Nihin chun na thawngṭha minung lei kap i kan chim sualmi um ahcun kan ngaithiam law nangmah na duhmi na hnatlakmi cu thar in thluachuahnak kan pek piak ko. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.